Personal, para el sobrado. Ahí está. Dios, mi vida, mi tupe, me la sinna. ¿Por qué estrés? Järgmine laul on pärit jällegi filmist, seda puhkuses Viimne reliikvia. No seda olete vast ka näinud. Ja see järgmine laul on jällegi hea lugu, saate kõik kaasa pöörata, sest te ei pea rohkemaid ega vähemaid sõnu teadma kui põgene, vaba, laps.